Dwi yma i sôn ychydig bach am gwaith yr eglwys gyda'r ganolfan Glyd. A'r ganolfan Glyd yw'r lloches ddiogel yna sy'n lawr yn y capel y tabernacl yr Ais. Ac i ni fel aelodau Ebenezer, mae sawl un o'n ni'n gwirfoddoli ar Bnawn Mercher ac yn achlysuron ar y Sul i gefnogi'r gwaith yna. Gwaith hynod bwysig yn rhoi lloches i'r digartref yr anghennus ac yn sicrhau bod nhw'n cael bwyd cynnes, croeso, gofal a hefyd dillad. A dwi'n hynod ddiolchgar i holl aelodau Ebenezer am y gwaith o gyfrannu dillad o bob math achos maen nhw mor werthfawrogol o'r math yna o beth. Yn ddiweddar, gyda ni noson codi arian lawr yn Giovanni's ac i gefnogi Giovanni's gyda nhw sy'n darparu'r bwyd cynnes i'r tabernacl. A codwyd dros 200 pint y noson hynny, a gyda'r arian yna, ni wedi llwyddo i gael sachu cysgu, 10 o sachu cysgu, a lot fawr o ddillad isa. Felly mae'r rheina'n barod yn cyrraedd y tabernacl ac maen nhw'n cael eu gwerthfawrogi'n fawr gan y digartref. Just blaen rybydd, Hydref 720, i ni wneud sil y sanau unwaith eto. Sanau newydd neu yn agos i newydd, dewch yn nhw'r eglwys y diwrnod yna a wnewn ni'n siŵr bod nhw'n cyrraedd y ganolfan Glyd. Os chi eisiau gwirfoddoli, eisiau clywed mwy am y gwaith yna, neu eisiau ystyried gwirfoddoli, neu dod lawr i weld beth sy'n digwydd yna, cysylltwch a fi neu Alun, a wnewn ni'n siŵr bod chi'n cael ychwanegu at y WhatsApp ac at y rhestr. Diolch i bawb.